Sob manu ke dangor salam janai di ase. Etu Saniphi P Box para bali thaka toh sabi. Eneka na, etia dikhai di ase. Eneka niche wala te toh eneka plot thake na. Etu para na, etia super chamber harvest kuri loise. Etu khali, etu colony tu decline hoi jabo, hari jabo, etu para khali etu duita frame hi loise de, left, right side te. Etu loi kena duita hi loise. To mane, etia moi dikhai di ase. Khali duita frame hi loi loise de. To baki cheta frame baji na rakhi loise. Kile mane, plot to eni bi loss hobole, hoi jabole 100% chance ase. Etu para na, etu bi sabi. Ekta loa ta, he. Etu olop, olop hi ase. Etu plot to nai, kintu na puncha na. To etia etu para ami ojon sai ase. Etu to eni bi khali ekta super chamber hi thakise. Etu para ami khan Saniphi P Box para bali thaka laga advantage tu etu ase koa na. Khuli kena sai thakibo. Ketia honey tu bhal para jama hobo, etu time te lobo lage. Nohoi kena hoi traditional bee box tu ami khan laga kam jata ase koi kena bishi manu etu traditional bee box hi wax moth ki ki form hoi, Saniphi bee box te toh kam etu kam bishi ase ki ki koi kena na eneka hoi thake. Etu etia pon kuri ase. Eni sabi, half pant lagai kena, eni, eneka na he, atha lagai kena, khali head veil hi lagai kena loi ase. Isor laga morom para etia tu eku chinta nai. To ami khan ta etu laga colony tu strong bi strong, aro ekdam gara ase, kintu na gahori ami khan pali kena sabi, gahori tu bishi kotha namane. To ami khan pani phelai phelai kena gosol kuribole di kena manu nishina tai bi to ekdam bhal hoi jai na, gara hoi thaka ki ki kotha namane na, etu nishina ami khan mo holi bi to pali kena na, bhal para sai kena update kuri kuri kena sai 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 kena thakise koile mane etu bi to eman manu, mo bi to ekdam manu nishina kotha mani jai. Aro bhoi nakhabi. Etu khan para sting khila to bhal ase kobi na. Ti di namaribi, ami doctor nohole bi na. Mo para sting khila para to eku nohobo. Etu para na bhal para eneka sai kena harvest kura time te tu eneka hoi, eneka olai, kintu sob etia khusi jabo. Etia harvest kuri loise, tai khan laga ghor tu ami khan khusi harvest kuri dise tu na, etu karne dikhai di ase, sabi. Etu queen gate tu harvest kura time te tu eneka maintain kuribo lage de. Kile mane tai khan bia pai kena ase. Na nai? Tu karne poila queen gate maintain, pon kuri kena rakhibi, harvest kuribi. Para tak tu niche chamber, brood chamber tu hoi, brood chamber koile bacha ulabole dia laga chamber. To para tak to niche wala to nachobi. Ini bacha bacha hi hobo. Etu para apuni eneka palise koile mane, etia to ami duita khali kuri kena rakha nimite etu duita fold kuribole dibo. Etu pichete super chamber to add kuribo. Kile mane koa nishina mo to upor upor te uthi thake. Aru etu homai te ami ekta apni khan ke kobole thaka tu etu ase. Apuni kini loise, nohole dangor sap khan para apuni para manga toh di dise. Ini bi duita chamber ase toh na. Eneka duita chamber thake. Scientific bee box ISI B type bi koi. Toh apuni clip kuri kena rosi para bandi kena dia tu bi toh rosi bi toh na khuli kena apuni pali bole sor hoi. Sirina toh specially, sirina toh opor, opor phale hi jai thake. Toh ketia apuni eneka ek bar para duita folding toh kuri kena mo hali loise. Toh opor te ahi kena etu niche wala brood chamber, bacha wala laga chamber toh khali hoi kena opor te hi brood chamber hoi jai jabo. Toh khali hobo. Etu full hoile bi nami bole nohoi. Mo toh opor, opor te uthi thake. Etu para jani lobi. Niche laga chamber full na hua tak toh opor wala chamber, super chamber, honey chamber toh nalagabi. Mon di kena sai lobi. Aro etu 2 hopta, nohole 3 hopta te duita frame toh full hobo. Toh around 15 to 20, between 15 to 20 days. Aro super chamber toh etu khan pura sapha kuri kena etia rakhibo, lagabo. Toh eneka hoi hoi kena palise koile mane labh ase. Season, harvest season ase. Harvest season na eneka nai de. Hoi, ami khan lua toh lobo lage. Etu pakla hua laga phul, mura laga phul ula time te toh nalobi. Eneka koa toh, etu toh misha ase. Ketia bi honey te poison nahalibo. Ami khan etia harvest kuri kena ase, sabi. Yate eku pollen nai toh na. Khali tai khan laga phat koi kena pollen yellow store kore na, honey nohoi kena. Etu hushar kuribi. Toh hole anytime apuni harvest kuribo, manu jokhom nohobo, etu khai kena poison lagibole nohoi. Honey te ketia bi tai khan etu poison nahalibo. Etu jani lobi. Hodai season te loile bi, eneka honey full hua time te loile bi, ami khan beekeeper laga nohoi kena ghor para eni training naloi kena pali thaka khan, honey chatta thakile bi toh etu laga seal te, etu laga comb te, chutu mo hoile bi, dangor mo hoile bi, etu sirina hoile bi, phat, etu toh English para pollen koi. Etu toh ketia bi honey te mix nohobi. Eneka hoile apuni ketia harvest kuribo? Khushi time te harvest kuribole pare. Aro bar bar koi ase, niche laga chamber toh tai khan laga brood ase. Eni colony toh hari jabo. Etu para morom kuri kena apuni mo pali ase koile mane niche laga chamber toh chohi na chobi. Parise koile mane, kotha kotha. Etia toh bacha bishi thaka nimite ase. First phase te etia loi ase, ami duita loi loise. Baki bacha bishi thaka para loa nai. Toh next time te toh, etia toh right te duita loise. Next time te left side te duita lobo. Etu note likhibo, etu likhi kena rakhibo lage. Etu karne ami khan laga super chamber etu Sunway bee box ISI B type bi koi. Tate number di kena rakhibi. Number di kena rakhise koile mane number eman wala toh ami left side te eman loi kena ase, right side te eman loi kena ase koi kena etu hisab loise koile mane apuni mo pali thaka toh labh hi hobo koi kena na. Eni 8 kg nishina toh hobo. Ekta super chamber para eman pai thaka toh mo palia toh Loss ase koa. Kina laga nohoi to etu to. Mon di kena palise koile mane Isor para eneka diye koi kena na. Etu laga episode yate para khotom kuri ase. Thank you.